Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Filipino ebook before it's gone. Hi everybody, my name is Kat. Welcome to the 2000 Core Filipino Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice, and review what you've learned. Okay, let's get started. First is nagtutubig na sipon. Runny nose. Nagtutubig na sipon. Nagtutubig na sipon. Runny nose. Mayroong nagtutubig na sipon. Have a runny nose. Mayroong nagtutubig na sipon. Nahihilo. Dizzy. Nahihilo. Nahihilo. Dizzy. Nahihilo ako. I'm dizzy. Nahihilo ako. Baradong ilong. Stuffy nose. Baradong ilong. Baradong ilong. Stuffy nose. Hindi ko malasahan ang kahit ano dahil sa barado kong ilong. I can't taste anything because of this stuffy nose. Hindi ko malasahan ang kahit ano dahil sa barado kong ilong. Volleyball. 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 Maglaro ng volleyball. Play volleyball. Maglaro ng volleyball. Golf. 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 Maglaro ng golf. Play golf. Maglaro ng golf. Boxing. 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 Entablado ng boxing. Boxing ring. Entablado ng boxing. Bumiyahe. Travel. Bumiyahe. Bumiyahe. Travel. Pag nakatapos na ako ay babiyahe sa buong mundo ng 1 taon. After I graduate, I will travel the world for 1 year. Pag nakatapos na ako ay bibiyahe sa buong mundo ng 1 taon. Makatapos sa pag-aaral. Graduate. Makatapos sa pag-aaral.
Makatapos sa pag-aaral. Graduate. Malapit na akong makatapos sa pag-aaral. I'll graduate soon. Malapit na akong makatapos sa pag-aaral. Lumipat. Move. Lumipat. Lumipat. Move. Ako ay lumipat sa labas ng lungsod noong 1 taon. I moved to the suburbs last year. Ako ay lumipat sa labas ng lungsod noong 1 taon. New Delhi. New Delhi. New Delhi. New Delhi. New Delhi. Pumunta sa New Delhi. Go to New Delhi. Pumunta sa New Delhi. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Filipino, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say runny nose? Nagtutubig na sipon. Nagtutubig na sipon. And how to say dizzy? Nahihilo. Nahihilo. What about stuffy nose? Baradong ilong. Baradong ilong. Do you remember how to say volleyball? Volleyball. Volleyball. Let's try golf. Gulp. Gulp. What about boxing? Boxing. Boxing. Now, let's see if you remember how to say travel. Bumiyahe. Bumiyahe. Another one. What about graduate? Makatapos sa pag-aaral. Makatapos sa pag-aaral. Do you remember how to say move? Lumipat. Lumipat. And finally, do you remember how to say New Delhi? New Delhi. New Delhi. Well done! See you next time! Paalam!